Hmasa bik ah hi bantukin Bawipa nih amah thangṭhat khotu khotu kho dingin lam kan hruai caah min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan zongah nu le pa tampi kan hmuh hna tikah upatnak kan pek hna. Tu bantukin kan fale caah, fale naule caah hi bantuk Pathian biatak an theih khawhnak ca dingah CE camp nan tuahnak cang upatnak kan pek hna. Hmailei zong ah rak tuah zungzal ko tiah forhfial zong kan duh hna. Atu caan hi an caah caan ṭha bik a si. America ram i New Life Lifeway timi minthang ngaimi group hna nih research an tuah i cu hna cu Bible ca chuahtu pawl kan si. NIV le King James Bible Bible a chuahtu hna phoih khin si. Cu hna nih an chimmi cu America ram chungah hin minung okay, thank you. Pathian an theih bik kum hi an tat hmanh. Zeitik lio ah dah, zeitik caan ah dah Pathian biatak khi na na rak theih i cu Pathian biatak cu na lung chung rian a ṭuan i cu biathang Pathian biatak nih cun zeitik dah nun an ṭhanghter ti hi an kherhhlai tikah zakhat chungah 70 nih hin keimah cu Sunday school ka kai lio ah mino ka si lio ah cu thawngṭha ka rak theihmi nih atu a ka nun a ka sersiam men ti. Upa hnu pi ah khin Pathian thawngṭha ka thei timi khi zakhat chungah 30% lawng an si. Zakhat chungah minung 70 hi a tlangpi kan chim si ahcun an ngakchia lio tiah mino an si lio tiah nu le pa nih thlaici nan rak tuhmi cun Sunday school siasiam hna nih thlaici nan rak tuhmi pastor nih thlaici an an kan rak tuhmi le thawngṭha chimtu nih thlaici kan rak tuhmi kha an no lio te ah khan a keuh lio a keuh caan bik a si. Cucaah cun thazaang chuah rih hram ko tiah forhfial kan duh hna. Atu zan siseh zan hi zan thum hrawng hi Godly family timi tlangtar in thawngṭha ka thawngṭha tawi te vun chim te khi ka duh ngai. Cu tete cu zan fatin te cu nu le pa kha zaangfahnak te vun ra zungzal u law ngakchia nu le pa thawngṭha kan ngai ṭi hna lai. A dammi innchungkhar timi tlangtar in thawngṭha kan ngai ti hna lai tiah kan sawm hna. Khrihfa bupi zong hi a dam khawhnak ca ding ahcun hruaitu an biapi. A dammi hruaitu hna nih Khrihfabu an hruai tikah Khrihfabu a dam. A dammi hruaitu nakin a biapi deuhmi cu a dammi innchungkhar kan rak si. A dammi chungtel kha kan rak biapi deuh hoi. A dammi chungtel a umnak ahcun Khrihfabu a nuam tuk. Khrihfabu a ngan a damnak ca ding a dammi chungtel kan si hau. A dammi chungtel kan sinak ca ding ahcun a dammi innchungkhar kan si hau. Pathian Pathian he kan i pehtlaihnak zongah kei he tlawmpal te ka khu ka khu pa le vun ka thei thiam law temperature aa thlen mi na khan US lei ka vun ratnak ah ka khu a ka khuhter pa la. A dammi innchungkhar kan kan si lo ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak zongah khin kar kan hlang kho lo. Sihmanhsehlaw a dammi innchungkhar kan si tikah Pathian he kan i pehtlaihnak zong a dam i ngakchia an ṭhan ning zong a ṭha i Khrihfa bupi zong khi a dam i Pathian nih a kan kawh hnawhnak chan vawleicung khuazakip a thawngṭha chim i a zultu ser i vawlei ceunak sinak tiang khi innchungkhar in aa thawk. A dammi innchungkhar. Cucaah atu zan zong hi godly family timi a dammi innchungkhar, Pathian a duhmi innchungkhar kan ti lai. Cu tlangtar te cu tar in thawngṭha van i hrawm ti ding kan sawm ko hna. Zaangfahnak te hi Bible cacang te hi vun rel ti ding kan sawm hna. Deuteronomy dalruknak cang li in cang kuanak tiang si lai i. Kan dihlak kan rel ti hna lai maw? One, two, three. fel tein na cawnpiak hna lai i ah siseh, na thaw ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chingchiahnak caah na ṭem chih hna lai i Siseh. Thank you. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Deuteronomy paruknak hi kan theih bantukin Bawipa nih Moses kha a chimhmi bia a si. Moses hmang, Moses hmang in a chimmi bia a si. Bawipa nih a mi Israel mi hna cu Egypt saltanak in khan a vun luatter hna i thase ramlak ah ramcar lakah ni 40 kum 40 chung a hruai hna i Canaan ram an phan cang lai. Canaan ram phak lai nak ah hi bia hi a chimh hna. Canaan ram cu quality le quality le cawhnuk a luannak a si tiah ruah a si, an rak ruah. Sihmanhsehlaw hika zawn ah hin Pathian nih a timi hna cu ralrinnak a pek hmasa hna. Canaan ram nan va phan cang lai i ti tikah nan mitthlam khin van suai hmanh u law Canaan ram khi a lawngmi hmunhma a rak si lo. Israel miphun hna nih va kal i Canaan ram khi inn le lo va sak awk va sak cat awk kha ṭha lo. Canaan ram ah hin miphun tampi an rak um. Cu Canaan ram ah cun Moab miphun zong an um, Ashar miphun zong an um, Amot miphun zong an um, Philistine zong an um, Assyrian zong an um. Cu miphun lakah cun va kal i khua va sa ve ding ah Bawipa nih a fial hna. Cutikah cu miphun hna cu zeidah an si? Cu miphun hna cu lawki miphun an si, zumlotu an si, Pathian a nihsawhmi an si, siasal a biami hna an si. Ningcang loin khua a sami hna an si. Cu cuka hmunhma ah cun nan va kal cang lai caah a pakhatnak ah thei hmanh maw Israel Pathian hi pakhat lawng um hi. Cu Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak in na dawt lai ti si. Kha na kal cang lai, cu na dawt lai. Cu na dawtmi le Bawipa nih Israel ram in Egypt ram in aan rak hruainak, Bawipa na ca i a ṭhatnak, Bawipa nih na cung khuaruahhar in a ṭuannak kha na fale te cu chungah cun na cawnpiak zungzal hna lai. Na fale te an tlau lonak ca dingah hin fimthiamnak si lo hih. An tlau lonak ca dingah hin zeidang zeidang si lo hih. An tlau lonak ca dingah Pathian kong kha chunzan na ei na ih na kal ah na cawnpiak hna lai tiah biakamnak, biacahnak a pek hna. Kan Laimi zong hi Israel miphun ah khin kan i khat ngaingai tiah khin vun tah khawh a si ve. Bawipa nih a kan dawt i a luan ciami kum zakhat ah a thawngṭha Carson le Laura hmang in a kan theihter. Cu Carson Laura hmang in a kan theihter i Lai miphun nih Pathian kan rak hngalh. Zophei tlang ah kanmah hi kei hi Zophei ka si. Zophei tlang ah cun Bawipa nih hancing hancing rak hmang in hancing hriphi a si. Cu hancing rak hmang i thawngṭha a karh. Matupi lei ah kan ruah si ahcun thadun hmang in thawngṭha va karh. Matete khin Bawipa nih kan ram chung khan thawngṭha a karhter i cutin cun Pathian kan hun theih. Sihmanhsehlaw Kawlram uknak a chiat tuk caah Malaysia ka van phan. Malaysia in ka zawn kan van phak tikah hin cu hin aa van khat ngai. Ka zawn ah hin kan pawngkam thil hi Pathian a kan hlattertu thil lawngte an si. Kan rianṭuannak zong Pathian a kan hlattertu thil tampi um. Ngakchia pawl siang kan kainak le bang cu kan cawnmi thil hrimhrim hi Pathian bia he aa kalhmi tam tuk. Keimi hi US ram ah bachelor high school in ka thawk. Middle school tang re hin ka thawk i high school ka kai. High school in college ka kai. College ah hin physics ka rak cawng hmasa. Science khi physics ka rak cawng i physics in a si kho lo ka ti le business le ka ṭhial. Business in ka dih cu hnu ah Pathian Bible siang kai ka thawk a si. Ka rak kai lio ah hin ka cawnmi thil hi Pathian aa kalhmi tam lawng te ka rak cawngmi um. Tahchunhnak ah physics kan rak cawn lio ah hin minung cu saram ah chuakmi kan si timi kan rak cawng cu. Micu siang kan cawn ko cu. High school level ah kan cawng cu. Minung hi Pathian nih sermi kan si lo, saram an chuakmi kan si tiah luruh hna khi ngakchia na zum hna seh tiah sianginn pipi ah kan an chiah. Hihi Homo sapien hlan lio i luruh pawl nak si hei ti bantuk khi kan cawng cu. Pathian he aa kalhmi khi siang na tampi kan cawng. Culawng si loin nunchan ziaza zong kha Khrihfa nunchan ziaza he aa kalhmi nunchan ziaza tampi kan hmuh. Nu le nu, pa le pa i duhnak te hna a karh chin lengmang. Kan hmuhmi a thurhnawmmi a tam tuk. Mino kan ca le bang ahcun hla kan ngeihmi a chia chin lengmang. Men ngakchia ka tuni zong ka chimhmi hna cu NBA young boy in ti le maw American ram a lar taktakmi cun lirphak le rikin ti hna an lar taktak cu hna cu mi thahnak kong le mi va nehsawhnak le tangka kong le nu le pa sualnak kong lo te hla a sami hna kan si. Cu pawl cu kan duh hna cu. Zalan kan zohmi kan duhmi pawl khi kan ca a ṭhami pakhat um lo. Minthang pawl nih an chimmi pawl, mino nih kan uarmi pawl khi Pathian bia ah kalmi lawng te a si. Nangmah le nangmah i dawh, nangmah na ruahnak kha a biapi bik. Hei ti bantuk khi tampi khi um. Cu tikah kan hun, ka hun chim duhmi cu Kanaan ram Israel mi hna an luh lai i Bawipa nih Moses hmang in bia a cah hna bantuk i nu le pa hna zong Bawipa nih bia kan cah ve. Bia kan cah ve hi atu chan hi tlau a fawinak bik chan a si. Nu le pa nan chan lio cun technology rak um lo, cell phone rak um lo. Atu chan ahcun na fapa kha ih na khaan ah um bu a tlau kho. Na mit nih am na hmuh ko bung khi na fapa khi tlau kho cu. A hlan lio ahcun kan fale nu le pa le te nih fale te innchung kan na kan hmuh cun kan ṭha. Innleng ah kan chuah tu nan kan kawl. Innleng ah kan chuah tikah kan tlau cu. Hawi dah kom, khua dah kal, hawi dang kal ti bantuk khin nan kan kawl. Sihmanhsehlaw atu chan cu na fapa hi a ihnak khaan, na fanu i ihnak khaan ah a tlau kho. A pumpi cu na inn ah um ko nain a khuaruahnak le a lungthin cu hmun dangpi um khomi si. Cucaah cun atu zan hrim nu le pa hna zong challenge kan duh hna. Sawm kan van duh hna. Bawipa nih a kan pekmi rian, Bawipa nih thluachuah a kan pekmi zohkhanh hi a thar in thazaang la ṭhan hna usih. I hrimh ṭhan caan a si cang hi. Atu caan hi caan chia tuk ah kan um i nu le pa hna thazaang lak ṭhan kan herh cang. Ṭhut sawh awk kan ṭha ti lo. Rian ṭuan sawh awk kan ṭha ti lo. Biatak kan ruah caan a si cang tiah sawm kan duh hna. Ka zawn ah hin a pakhatnak ah Kanaan ram an luh lai ah Bawipa nih Moses hmang a timi hna cu thei thei hmanh maw Israel Bawipa Pathian hi pakhat lawnglawng a si ti. Right here in Deuteronomy chapter 6, God is telling the people of Israel that they are about to enter the promised land. Okay? The promised land. They have been waiting to go to the promised land for 400 years. Think about this, 400 years. They have been a slave for 400 years under Egypt. And they've been traveling for 40 years, wandering around the desert in the wilderness. But they are now about to land, to go to the promised land. And God is giving them this message. God is saying that, okay, my sons, my daughters, you are now about to enter the promised land. So you have to memorize this, meditate this, live with this. This message will protect you. This message will guide you. This message will lead you. So what is the message? God is saying that, okay, the Canaan, the promised land is full with sinful things. You are about to enter the promised land. You think about good things, but no, no, no. The promised land is very sinful. There are many things that will come to you. So I'm giving you this message. I'm giving you this promise. As long as you live according to my message, I will be with you. I will protect you. That's what God is trying to say here. What is the message? The message is this. You, there is only one God. There's only one God, and you must worship, love Him with all your heart, all your strength, and all your might. There's only one God. Love Him with all your being. That is the first message. Message pakhatnak cu na Bawipa na Pathian cu na lung na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na na thazaang dihlak in na dawt lai ti si ko. Pathian pakhat lawng um. Cucu na nunnak dihlak na dawt lai ti si. Nu le pa hna ruat hmanh lawm. Pathian pakhat lawng um a ti cu Bawipa nih Bawipa cu pakhat lawng si cu. Jesuh Khrih nih hin vawlei le Pathian hi hmunkhat ah na bia ṭi kho lo kan ti. Hmunkhat ah master hruaitu uktu bawi pahnih na ngei kho lo a kan ti. Kan ngei lo nan kan ti ko men. Kha Bawipa nih ka chim duhmi cu Pathian dang ka chim duhmi si lem lo. A chim duhmi cu zei khi dah Bawipa nakin na caan na pek deuh? Zei khi dah Bawipa nakin na duh deuh? Zei kong khi dah Bawipa nakin na ruat deuh? Bawipa cu pakhat lawng a si. Cu pakhat lawng simi cu cu pakhat lawng simi nakin a dang kong na ruat deuh sual maw? Cu pakhat lawng nak a dang kong na tuah deuh sual maw? Na caan tam deuh hna na pe deuh sual maw? A caan tampi ahcun kan rian hna hi kan Pathian a cang tawn cu. Kan nih America he rian bak nih a kan uk. Sushi le ar in a zuam hi na ke sang tuk va chia hlah u maw nan chia sual ti ka phang. Tangka can ngei ko men lai. Rian sal bak an si. Kei ka chung le zong hi ka pu le zong tampi ar in a ngeimi le sushi ngeimi tampi an um. Ni zarh khat ah suimilam 80 rian an ṭuan. Ruat hmanh u. Monday to Sunday rian an ṭuan. Cucu zarhkhat ah suimilam 80 rian an ṭuan cang tikah an fale caan pek caan an pe kho ti lo. Number one. Number two, anmah le nuva zong caan an pe kho ti lo. Number three, anmah le Pathian i pehtlaihnak um ti lo. Cutikah a Pathian nakin a dawt deuhmi a rian bak si cang ko cu. Ka zong nu le pa hna zong zeitin na rian nan ṭuan ti ka hngal lo. Na rian na ṭuan tuknak ah maw Pathian philh sual lai ci? Pathian pakhat lawng um hi na nunnak dihlak, na thazaang dihlak na dawt lai ti si. Na rian na ṭuan tuknak ah maw na nupi na va philh sual lai ci? Na rian na ṭuan tuknak ah maw na fa philh sual lai ci? America ram ah kan bui bikmi le kan chambau bikmi cu nu le pa nih rian ṭuan takmi ngakchia kan tam tuk. Keimah hi ZBC Khrihfabu ka si i ngakchia zaruk ka zohkhenh hna. Kum 16 tang ngakchia zaruk ka zohkhenh hna i mino hi 300 kan um. A fawinak in cun 900 mino hi rian ka ṭuanṭi. Kan Khrihfabu chungah hin kan Khrihfabu thang ka chia si lem lo. Ka chim duhmi cu kan Khrihfabu ah hin nu le pa nih ngakchia cawnpiak kho lomi fa hi an tam tuk. Zeiruang dah hi thil a chuah ti si ahcun an ngakchia lio tein nu le pa nih rian an ṭuan tak tuk tik hna tikah mi upat ning zong thiam lo, mi he i chawnh biak ning zong thiam lo, bia kan chawnh hna i na dam maw ti an ti ko. Ngakchia khi na hei thei hna maw dik? Inn piak in TV an zoh lio khin vun chawn hna u law nangmah nakin TV khi usan pek deuh lai. An ti ko lai. Ka fa na dam maw? I don't care. An ti ko lai. Ka hei chim duhmi cu nu le pa nih kaltak tukmi biaruah bal lomi ngakchia tam tuk kha ka hmuh ve hna, ka ton hna, ka experience ve. Inn chungkhar ka lut, ka cawnpiak ve hna, ka ṭhut ka dir ti hna tikah A tlai tuk hnu pi ah cawnpiaktu an kan sawm. A tlai tuk hnu ahcun cawnpiak hi a fawi ti lo cu. Thil hi cancer khi cancer hmuh hnu ah i thlawpnak in cancer hmuh hlan ah zeitindah cancer ka hmuh lai lo tiah rak i timh khi a ṭha deuh cu. Ngakchia hi a hrokhrawl hnu ah cawnpiaknak in a hrokhrawl hlan ah a hrokhrawl lonak ding ah lam hmuhsak hi a caah si ṭha deuh a si. Nu le pa hna zong piatana pakhat kan karlak a um hlan ah i timtuahnak ngeih ta khi kan ca ṭha deuh. Piatana a um hnu ah phisin har tuk. Rian kong ah hin rian nih rian hi kan Pathian ah a cang. Mi tampi cu kan rian Pathian a cang. A pahnihnak ah nu le pa tampi kan caah kan Pathian a cang tawnmi cu telephone kan Pathian ah a cang ve tawn cu. Kannih kan inn ah cun ihkhun cungah fungtong ah lo. Ka pa nih bailo a kan suaipi. Ka nu le ka pa khi cuni tlak rian an ṭuan inn an ṭin a fung ihkhun cung khin ka nu nih lai thil zurnak kong khi zoh. Ka pa nih Salai Lungthli Tum le The Chin Post zong khi a rel ṭhan ve. An chawn ti lo. A hnu ah khan ah si kho lo an ti la ihkhun cung cu fung kan tong ti lai lo an ti. A tang tu an ṭhu ṭhan a tong ṭhan hoi. Nu le pa zong tampi khi kan philh ṭheo tawnmi cu kanmah kan duhnak nih a kan tei tuk tawn cu. Thil kan tuahmi pi kanmah duhnak kan va tuah fatin ti cu kan Pathian kan philh tanak si cu. Kan Pathian nih rian a kan fialmi, kan ca a kan tinhpiakmi, thluachuah a kan pekmi, kan fale hna ro vialte lak ro sung bik kan fale hna caan pek baruah Bible ca chim thlacampi loin kanmah duhnak tu khi kan kawl tawn cu Pathian duhnak nakin. Ngakchia fale biaruah thlacam ṭi homework hna tuahpi cawnpiak cu a fawi lo ee. Natein Bawipa nih responsibility an pekmi na si cu. Bawipa nih rian an khinh cu. Deuteronomy ngan paruk ah a ṭial ko hi. Lih awk ṭha lo aa ṭial bak. Efesa ngan paruk a hme pahnih zong ah lih awk ṭha lo aa ṭial. Pathian nih ro sung bik an pek na fanu fa zohkhentu dingah. Vancung Pa Pathian sin kan phak tikah Bawipa nih bia kan hal ṭhan te lai. Na fale nangmah ta an si lo, Pathian ta an si. Thluachuah an pekmi hna zohkhentu ding an fialmi na si. Hi bia ka chim ti kei fa ka ngei rih lo. Ti a chim hna nan ka ti kho men. Sihmanhsehlaw thlarau fa tampi ka ngei ve. Ka fale Bawipa dawtnak thawng hi bantuk rian ah ka ṭuan tikah ngakchia zohkhenhnak ka ṭuan tikah ka sia a herh tuk. Ngakchia cawnpiak le nu le pa i cawnpiak cu aa pehtlaimi si cu. Sunday school cawnpiak khi nu le pa theihter lo ah aa cawnpiak thiam lo. A ruang cu ngakchia i an sia siamah te hmasa bik cu nanmah nan si cu. Sianginn nih a sia siamah te khi number one siamah an si lo. Number two an si. Sunday school is kan cawnpiakmi hna siasiamah cawnpiaktu siasiamah khi number one kan si bal lo, number two kan si. Thlaici a tuh taktu cu nu le pa nan si. Sunday school siasiamah te la thawngṭha chimtu la sianginn i cachimtu hna hi ti a toihtu kan si. Thlaici a tuhtu cu nu le pa nan si. Number one, primary teacher cu. Ka zawn ah hin nu le pa hna Pathian pakhat lawng um. Cu Pathian dang nakin cu Pathian nakin a dang ah caan na pe deuh sual maw? Cu Pathian nakin a dang thil hna na lung um deuh sual maw ti a ruat ṭhan ning kaan sawm hna. Pathian pakhat lawng um. My brother and sister, I know I've been talking to your parents. I'm really have a heart for you guys. I was, I really, I truly want you guys to have this heavenly kingdom family. I truly want you guys, I truly want you guys to have a godly family. When you have a godly family, everything just fills with joys and peace. When you have a godly family, oh, you don't go to school with sad face. When you come home, you want to come home to your parents when you have a godly family. Me, when I was younger, my parents got divorced. Every time when I go home, I don't want to see my grandma and my dad are fighting all the time. It's just so sad. It's just hurting me. I don't want to go home. But when my mom and dad remarry and when they confess their sins to God and when they become a godly family, oh, I cannot wait to go home. I cannot wait to see my parents smiling, cooking together. It just brings joys and peace in the family. So when I go to school, I'm happy. They give me comfort. When I go home, they pray for me. They ask me questions about my day. It's just filled with joy. That's what I truly want you guys to have. And a godly family start within your parents. Within your parents. And brothers and sisters, the Bible said there's only one God, and that God, you must worship him with all your might, all your being. The God that we worship, like we said this morning, think about the star, the moon, the galaxy. He perfectly formed it, systematically formed those things to be up there. And those things, they glorify God. Think about our solar system, okay? Somehow the moon is at the right place. The sun is at the right angle and the place. And the Jupiter and Mercury and all other planets and the star, they are perfectly in place. If the earth is a little bit closer to the sun, we will be barbecue, right? We will turn into a lamp barbecue. But if the earth is a little bit closer to the sun, we will be ice. We will be frozen. But somehow everything is perfectly formed by our God. And that God is worthy of being worshipped. Kannih kan biakmi kan Pathian cu nu le pa hna biak awk tlak Pathian si cu. Laitlang na umnak in lam an rak hruai i na chuah hlanpi khan Bawipa cu um cang. Amah nih tinhpiakmi an ngei i cu tinhpiakmi cu nangmah caah a ṭha bik a si zungzal. Cucun an lam an hruai i Laitlang in Malay in Malay kan an phak ter hi ka hin hmunhma te an umter. Bawipa lam hruainak lawng te si. Cu lam hruaitu pa Pathian cu bi awk tlak, thangṭhat awk tlak Pathian si. Alpha le Omega ka si te. Van le vawlei sertu, nika thlapa vialte ningcang tein le sining tein a chia dihtu Pathian a si. Cu Pathian cu thangṭhat awk tlak, biak awk tlak Pathian a si. Cu Pathian nakin a dang thil caan kan pek sual cu a poi tuk hringhran. Cu Pathian nakin kanmah minung nih kan herh ruah te kan ruahmi thil ah kan tlau sual ding cu a poi tuk. Nu le pa hna ruat ṭhan cang hna usih. Ruat ṭhan cang hna usih. Ka zawn ah hin Moses nih Bawipa nih Moses hmang an van timi hna cu ka Bawipa Pathian cu pakhat lawng a si. Siasal a biami tampi nan va hmuh lai. Aa nuam ngaimi zong lo ko lai. A rum ngaimi zong lo sihmanhsehlaw cucu Pathian taktak si lo, keimah Pathian taktak ka si. Keimah lawng lawng hi nan ka biak lai tiah bia a cahmi hna a si. Kannih zong hi part time Khrihfa kan si sual ti ka phang ngai. Zarhpini Khrihfa lawng hna kan si sual ding hi a poi tuk. Zarhpini i pum sawh phung men men in Khrihfa si loin nitin te kan nunnak kan innchungkhar hrimhrim in cu Pathian a biami zeidang zeidang nakin Pathian a duh deuhmi kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Cu in Pathian a duh i Pathian a thangṭhatmi innchungkhar cu a nuam tuk hringhran. A thlum tuk. Cu Pathian pakhat lawng um i cu Pathian pakhat cu an nunnak dihlak in a biami hna nu le va a van um hnu ah ngakchia van um cu innchungkhar a nuam tuk a dammi innchungkhar a cang. Caan tampi hi innchungkhar buainak um tawn hi Pathian ruat kong ruat loin zeidang zeidang dangdang thil ah kan tlau ah khin piatna a ra tawn. Pathian thangṭhat le biak ngai hin piatna um tawn lo cu. Zeidang khi zeidang zeidang khi kan ruahnak ah khin buaibainak hi a chuak tawn. Ka zawn hin Bawipa Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak in na dawt lai, na biak lai ti si. A caancaan ahcun ramthumnak ummi kanmah zumtu hna hi kan nunnak hi i check ṭhan tuah hmanh hna usih. Caan tampi cu kan Pathian hi phung men lawng kan biak cu. Kan sining dihlak hin kan bia lo. Kanmah appointment le kanmah duhmi le kanmah planning khi a caancaan ah kan care deuh tawn, kan ruat deuh tawn. Kannih America ram ah tampi ummi cu rian kan ṭuan tuk hi zarhpini hi laundry tuahnak le zekainak caan hna kan hmang cu. Kan nunnak kan bu ah khi ka ruah ṭhan tikah tangka va kawlnak khi sipuazi va tuahnak le inn le lo va cawknak le motor ṭha inn ṭha va cawk i khi inn ṭha lo ṭha nih khi nuamhnak lawmhnak a kan pek lai tiah khi a zummi khi kan lo. Kan kawlmi thil khi zeidah si ti khi a caan caan ke zong khi ka tlau tawn. Kan i US cu motor ṭha ngeimi hi kan tam ning hi kan bia kan hmai hi motor ka motor ka pak ngam tawn lo. Staff parking kan ti hi pastor parking te an kan chiah piak i ka motor ka chia tuk i ka pak ngam lo midang motor ṭha tuk i kan motor ṭhat hna ning hi US 2022 naite ke zong ka cawk i hoi a ze. Nupi ka ṭhit lai ah kan nu nih a ka duh sual lai lo ka ti la. Capo bia. Motor thar te pakhat ka cawk ve. Lei bang an pi bak a si. Ka cawk ka ngai chi tuk tu hi. Natein a cawk lo ṭha ti lo ka hei cawk ve. Hei chim numi cu kan motor a ṭhat hna ning le kan inn ṭhat hna ning he leiba lawng te kan man lia. Cu kan ngeih thawng in rian rian ṭha lawng te kan ṭuan i kan bawa khi zeidang zeidang kan va kawlnak khin caan va dih Pathian caah caan kan pe kho ti lo kan fale cu kan um rih seh kan nu le kan pa hawi lo kam um rih seh community um rih seh Khrihfabu um rih seh kanmah le Pathian karlak hmanh caan peknak caan um ti lo tiang rian kan ṭuan Zeidang khi kan va kawl. Rianṭuan lawng si loin motor va remh maw, shopping va kal maw, zei le zei khi online in thil va zuar maw, va cawk maw, zeiti dik khin dik kan caan kha va di di i Pathian ca caan kan ngei ti lo. Bawipa Pathian nih cun na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak na ka dawt lai a kan ti. Zarhpini cu kan i pum ko men lai. Natin Monday to Friday ah tah zeitindah kan nunning si? Bawipa tah Bawipa sin caan kan pe maw? Innchungkhar ah hawikomhnak kan ngei maw? Nu le va caan kan i pe maw? Fale caan kan pe hna maw? Khrihfabu i pumpeknak kan ngei maw? I check ngaingai kan hau. Zeitindah Bawipa kan biak ning, kan lungthin dihlak kan ruahnak kan dihlak in kan biak ning a si. Ka zarhpini kan ral hla kan sak tawnmi ka ngei vialte pe hmanh ning law laksawng a tam tuk bal lai lo ka ngeih vialte pe hmanh ning law kan ti hla kan sa hoi cu mah hla ka sak cu ka sa ngam tawn lo ting te ka sa ka ngeih vialte ka pek ṭung lo ka ti Ka hei chim duhmi cu kan Khrihfa ruahnak khi kan, kan ruat ngai hau cu. Zeidang zeidang thil khin kan caan a va dih, kan va tlau, caan a sau tuk cang. Atu caan hi kan caah kan fale an i ṭhanghnak ca dingah kan Khrihfabu ṭhanghnak ca dingah kan innchungkhar damnak ca ding nu le va karlak damnak ca ding caan ṭha bik caan a si. Thaizing a tlai tuk. Zeidang zeidang kong a buai caan a tlai tuk cang. Puai caan sa ti lo. Jesuh Khrih nih Johan dal khatnak ah Peter kha hitin a ti, Peter na ka daw maw? Johan fapa Simon Peter na ka daw maw tiah voi thum tiang a hal Jesuh Khrih nih. Zeidang zeidang nak in na ka daw maw tiah voi thum tiang a hal. Peter nih Bawipa kan daw cu na hngalh ko tiah voi thum tiang bak a hal. A hal i a phit. Cu bantuk cu kan zong Bawipa nih hin zeidang zeidang na ka duh deuh maw tiah nu le pa hna an hal ve hna. Zeidang nakin zeidang vialte nak na ka daw deuh maw tiah halmi kan si. Ka zawn ah hin a van rami cu Pathian na dawt i Pathian cu cu Pathian na dawtmi Pathian nih na nunnak i khuaruahhar in rian a ṭuannak kha an dawtnak kha na fale te chim hna ti si ko. Hi Deuteronomy ngan paruk cu nu le pa ca si cu nu le pa ca biacahmi si cu Kanaan ram na kal cang lai, ṭihnung tuk hringhran. Cucaah na ih, na ṭhut, na dir, na kal, na umnak kip paoh ah na fale te na cawnpiak hna lai ti si. Kan fale te zeitluk in dah caan kan pek cio hna, nu le pa na i check tu hmanh hna usih. Kei cu ka pom lo takmi cu mi hi si, ka fale ka cawnpiak thiam lo timi hi ka pom lo. Fale cawnpiak thiammi vawleicung hohmanh an um lo. Fale cawnpiak ti cu rili bantuk a si. Na fapa upa pa le na fa hniang pa kha na cawnpiak ning ah kha aa khat kho lai lo. Aa ruang an khuaruah ning an ṭhan ning aa dang cu ta. Fanu le fapa cawnpiak ning zong aa khat kho lai lo. The right parenting timi khi hi ti hi formula na zulh na fale te an ṭha ko lai timi formula pakhat a hmaanmi timi parenting fale cawnpiaknak kha um lo. Cucaah nu le fale ka cawnpiak thiam lo te khi vawleicung ho nu le pa vialte nih fale fale te khi kan cawnpiak thiam an cawnpiak thiam hna lo. Ho nih dah zei nih dah cawnpiak thiam? Ho nih dah cawnpiak thiam? Kan pastor nih chim bantuk Pathian bia lawng nih cawnpiak khawh hna. Cun ka fale te ka cawnpiak thiam hna lo na ti cu Bible pe na rel lo ca si ko cu. Bible ca rel piak ko hna ca ahohmanh fale cawnpiak thiammi kan um lo um lo. Bible ca na rel na fian mi te thawngṭha na ngaih na fian mi te kha daw ka khat ka hani te kha na fale na chimh ko hna lai cu. Fale cawnpiak cu kha dawh si ko cu. Khi cu um lai te ka sa lem lo cu. Nu le pa hna hi nan fim tuk cu. Ka cu nu kan nu le kan pa hi kan upat tuk hna. Ka pa ka zoh tik hin ka pa ka pa ka upat ka upat tuk. A ruang cu ka pa hi Mirang holh a thiam lo. Natein bill tialnak kong hin keimah nain ka pa thiam deuh. Mirang holh pakhat a thiam lomi khi zeitindah USP hin khua a kan sakpi khawh timi khi ka pa kong ka ruah tik hin ka khuaruahhar. An phak bal lo nak Malaysia phan i khua kan sakpi khawh ko. US ram a phak bal lo nak a kan phakpi khua kan sakpi khawh ko. Nu le pa mah vialte nan si cu Laitlang ah thlaici cin nan thiam cu. Tlang lo tu nan thiam cu. Malaysia nan kan phakpi nan kan cawm cu. US nan phak bal lo nak hmun, Australia nan phak bal lo nak hmun, nan lam bal lo nak hmun nan kan phakpi nan kan cawm kho ko cu. Cucu fim cu pei si cu. Bawipa Pathian nih hin nu le pa hna hi fimnak tam tuk an pek hna. Nan fale te nih kan cawn khawh lomi sianginn Harvard University he Yale University zei siang sang sang kan cawn kho lomi fimnak nan ngei. Cucu zei si? Experience nan ngei, experience. Harnak in experience nan ngei. Holh thiam lonak ki phak bal lonak hmunhma va phak i thil ningcang te rianṭuan ning nan thiam cu. Experience hi experience nan ngeihmi hi kanmah nih kan nan tluk kho hna lai lo. Fimnak hi kei cu tiam phun thum ka ṭhan tawn. Thlarau fimnak hi number one a si. Vawlei fimnak siang kai i ca va thiamnak hi fimnak pakhat va si ve. Cun experience fimnak hi pakhat si ve. Nan fale te nih hin nu le pa na experience fimnak at kan i tluk kho na sai hna lo. Siang ca kan va thiam dawh ko men lai nain nunning ahcun nan kan tei tuk. Kan nan tluk kho hna lo. Cu hna cu kan chim u ca. Cun Pathian bia kha zoh hmanh u law phungthluk bia hna khi nu le pa nih fale cawnpiaknak lawng te si. Phungthluk bia dal thumnak kan rel tawnmi khi dal thumnak caang nganak Bawipa Pathian kan na lungchung dihlak a bochan law nangmah fimnak ah rin hlah na kalnak kip ah mah kha zul law amah nih na lam kha an tluanter lai. Mah cacang kha rel law a pa nih a fapa cawnpiaknak cacang si ko cu. Khi bantuk kha dawh kan rel lai kan chimh hna lai cu. Kan Khrihfabu zong ka ti tawn hna, ya zeirong dah kan fale kan cawnpiak thiam nan ti lengmang ee nu le pa hna ho hmanh cawnpiak thiam in um lo. Zeihmanh nih a thleng ko hna lo. Pathian bia lawng na pe thleng ko hna cu Pathian bia rel deuhdeuh relpi hna cun na relmi naa fianmi ka chim ṭhan hna. Cucu pei fale cawnpiak cu a si ko cu. Family thlacamnak na tuahpi hna lai i cu family thlacamnak cu Pathian bia naa fianmi te na nunnak aan tonghmi te kha daw na chimh ṭhan ko hna lai cu ka ti tawn hna i na thei lo fa na ngei lo na holh tam tuk an ka ti tawn. Ka hei chim duhmi cu fale cawnpiak cucu a si. Ki zeidang zeidang ka si lo. Mah na cawnpiakmi te ka daw. Thlaici na tuh i Sunday school kai tikah biakinn a phak tikah Sunday school siasiam ah te le pastor te na ti an toih ṭhan lai a kho lai cu. A caan zat tikah a thei tlai te ko lai. Atu hrimhrim a si awk a si te ding zong si lo. Bawipa nih a caan zat tikah a theipai in a parter lai i nanmah mithmai ṭhattertu an cang ṭhan te ko lai. Cu tikah aa lawm bik ding tu cu nangmah na si. Na fale nak hmanh in nangmah naa lawm deuh te lai. Nu le pa nan kan dawtnak a sang tuk hringhran cu. Nan fale nih pakhat thil pakhat ṭhatnak kan tuah tikah teinak kan hmuh tikah kanmah nak nanmah nih na lawm deuh. Keimah nih nupi ka ṭhit hi keimah nak ka pa aa nuam deuh cu. Ka pa aa nuam khawh ding sut thar aa cawk. Sut hi zun li aa cawk. Ka pa wedding pakhat te si ko cu ka ti zun li aa cawk. Airport ah khin kan nu kan va dong cu kan ka dal kan va dong i ka pa nih airport a zoh a hong a phan cang maw na zi zoh a phak le a zoh kut ka hram bak a pangpar he bo aa nuam khawh ning kai chim duhmi cu That's what parents love is, my brother and sister. Your dad and your mom, they love you so much. In this planet, there are no other person that loves you more than your parents. You have to know this. Hi vawleicung pumpi ah hin nan nu le na pa nakin aan daw deuhtu hohmanh an um lo. Na theih hau. Brother and sister, you have to know this. Guys, eyes on me, please. Guys, all the boys. Your parents, they love you so much. There's no other people or person who love you more than your parents. Maybe they might not know how to say that they love you. Maybe they might not know how to show their love. They might not know how to express their love for you, but brothers, let me tell you this, they love you the most. That's why you should always obey your parents. Because you are their blessing, not just their blessing, but they love you the most. When I was younger, I thought my dad doesn't like me because he always travel. He go to Malaysia and I never see my dad. I thought he doesn't like me, but I was able to eat food because my dad was working 7 days a week, sweating. He was building a house. And he sent all the monies to my mom, and that's how my mom buy foods and she feed us. And I didn't know that. Now I know that's what parents' love is. And the greatest love is God. And God died for you and me. But human love, your parents love you the most. And they want you to know Jesus so bad. Why? They know that God is the only God. And He is the only one who can save you, the only one who can protect you, not just on this life, but the life after this life. Because everybody in this room will die someday. And your parents know that. Even after you die, the only way to heaven is God. And they want you to know that. That's why they do this kind of camp. And it costs a lot of money to have this kind of camp, but they would do anything for you because that's how the love is. Your parents love you so much, guys, my brother and sister. Let me tell you this. Your parents love you so much. When you go home, tell your parents that I love you, my dad. I love you, my mom. Ka nu kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk. They work so that they can buy you clothes. Sometimes what give me the anger and what give me what frustrated me is the The kids who doesn't know how to appreciate their parents. That gave me the anger and the frustration. Because your parents went back in Burma, they were farmers. They worked so much and they come here. They came here and they work 40, 50 hours a week. And they come home and you don't want to talk to them. And you were very disrespectful to them. You cursed them to them. Some of you guys, you cursed to your parents. Ah, that gave me anger and frustration. Because what your parents have gone through, if you've gone through, you will be stressed, you will be in a very dark place. But somehow you parents were your parents have strength because they know that it was God who lead them. They know that it was God who protect them, and you are the greatest blessing, and you should be the one bring smile on their face. Instead, a lot of kids in America, a lot of kids in America, they become a burden to their parents. You know, so many kids, they gone so bad, and their parents, they would come to me and they would cry on my shoulder, and my shirt would be all wet because of their mom's tear and their dad's tear. I would say, oh, there's nothing I can do. I can just pray for them. US ram ah ngaihchia tuk simi cu keimah zong a caan caan ah hin ngakchia cungah ka thinhun caan le ka lungre theih caan a tam tawnmi cu nu le pa hna nih fale zawn ruah in rian an ṭuan an ti khawh ning an ti fale hna nih nu le pa zei an rel hna lo. Cutikah nu le pa hna an ngaihchia tuk i an rak ka chim i ka ṭang cungah a ṭapmi nu le pa an tampi. Keimah le zeihmanh ka ti kho lo. Tikah ngakchia cung hin a caan caan hi lungretheih le zan khuadei ih lo hi ka um caan a tampi ve. An fale hna sehcheu kan ti lai cu sehcheu hna an zu electronic cigarette vaping hna an tuah tikah nu le pa an lungrethei tuk i ka ṭang hna an rak ṭap tawn. Cheukhat America cun meithal zong put khawh si. Meithal hna aa kapmi nu le ba nu le pa le bang cu thinphang zan dai lo in um tawn. Camp zongah ka nau le vaping ṭihnunnak kong ka chimh hna. Brother and sister, know this. If you vape, vaping is more dangerous than cigarette, okay? Cigar. Kuaknak in hin vapor vaping a ṭihnung deuh cu. If you vape, vaping can cause you damage to your kidney, okay? We human, we have two kidney. Kidneys is the part of your body that pumping your blood. And that's how you move. If your kidneys stop working, you won't be able to walk. You won't be able to talk. And if you smoke, vaping, if you vape, that can cause damage to your kidney and your lungs. That is very dangerous. In America, I see some very young men, 13 years old, 16 years old, since they smoke, they vape too much, their kidney has been failing. And they have to do diagnosis. They have to go to doctor every day, 3 times a week, and they will put a hole in their chest, on their left chest. They will put a hole. And there will be a pipe going through from here to kidney. And they would transfer blood. Very painful. I see kids crying. And vaping can cause that. That's how dangerous it is. And we thought smoking vape, vaping and smoking is so cool. Brother and sister, no, no, no. That is harming your body. And when your parents know, when your parents see doing, when you do things, they cry. Brother and sister, let me tell you this. Your parents love you so much, and they want you to know Jesus so bad. Because Jesus can save you. I cannot save you. Siama Iang cannot save you. Nobody can save you. Your pastor cannot save you. Only God can save you. That's why you got to start looking what is inside. God is telling us in this verse, in this passage, that There's only one God and you must love him with all your might, all your being. Love him with all your being and keep his commandment while you're sleeping, while you're eating, while you're pooping, while you're going to school, everywhere, everything, wherever you do, always keep in mind that there's only one God and you must love him all your being because he's the one who bless you, he's the one who guides you, he's the one who protects you, watch over you. That is very important. And brother and sister, tonight I want to invite you guys into a godly family. Okay? In order to, be, in order to have a godly family, you are the key person too. You must know God and obey Him. Unless you know God and obey Him, you will never have a godly family. All everybody in the family, when we accept God, that's why that's when we start having a godly family. Pathian a duhmi innchungkhar, a diam, a Pathian a theimi innchungkhar, a dammi innchungkhar kan hun kan van sinak ca ding ahcun kan innchungkhar dihlak nih Pathian kan van theih kan si. Innchungkhar dihlak nih Pathian kan van theih tikah cun innchungkhar a nuam tuk. Innchungkhar a thlum al tuk. Pathian thangṭhatnak ca dingah ready pek kan si. Biakinn ah kan i pumpe dih, kan family ning piin a nuam tuk cang. Biakinn kan ra dih, kan ti kan ti khawh ning cio biakinn ah kan i pumpe. Pathian ca kan i pumpe tikah kan thiam ning kan sining cio kan innchungkhar pi khi kan i pumpe hna i kan tonmi paoh khi nu le pa kan chimh hna, thazaang kan i pe, thla kan i campiak hna tikah nun khi a thlum. Pa a simi nih inn ṭinnak ca ding, nupi le fa hmuhnak ding aa ngeih. Nu a simi nih a vapa vale sin a ṭin ti ṭin ṭin i fale hmuh ding aa ngeih. Ngakchia nih inn ṭin lai ding kan i ngeih. Nu le pa nih rawl a kan chumhpiakmi ei lai ding kan i ngeih. Innchungkhar a nuam tuk. Innchungkhar nuam tikah fale hi lungtho thanuam te siang an kai i an hmang hna ṭha cu. Innchungkhar a buainak a buainak a ngakchia lungrethei bu siang kai tikah zeitik hmanh ah hmak ṭha bal lai lo. Lunglawm te ngakchia siang kai an ṭin. Innchungkhar a nuam tikah hin Khrihfabu pi ah khin nuamhnak thlarau damnak kan rak chuahpi. Cu bantuk innchungkhar a dammi Khrihfabu kan rak kan rak Khrihfabu kan rat cio tikah Khrihfabu pi khi nuam e a nuam tuk i Khrihfabu ah general meeting maw, EC meeting maw, OB meeting maw, church council meeting maw, meeting kan ngeih tik khin dawtnak kong lawng te kan i chim hna. A nuam tuk. Khrihfabu damnak ca ding ah siseh, kan nun a thlumnak ca ding ah siseh, a muru cu innchungkhar, a dammi innchungkhar ngeih hi si ko. A dammi innchungkhar hi Laimi nih ngei dih hna usih law, zeitluk in dah kan ram khi a nuam hna. A dammi innchungkhar Khrihfabu na ngei dih hna usih zeitluk dah kan Khrihfabu nuam hna. A dammi innchungkhar si dih usih law zeitluk dah kan fale vialte hi a zoh an i dawh hna. Nu le pa na tu zan ah sawm kan duh ṭhan hna. A dammi innchungkhar ngeihnak ca ding cun nangmah hrimhrim Pathian na theih hau. A pahnihnak ah na lungthi cu Pathian cu na sining dihlak in na biak a hau, na dawt hau. Cu na dawtnak Pathian nih an dawtnak kong cu na fale sinah na phuan lai. Bawipa nih khuaruahhar in innchungkhar a hman lai. Bawipa nih an hman hna tikah cun lawmhnak bia lawng te nan chim lai. Lawmhnak bia lawng te nan chim lai. Ka zong ka ka van rat nan Khrihfabu hi a nuamh tuknak cu maw nan Khrihfabu a nuam bak cu ka zong ka nuam bak ka thla tlau bak um thai hman khi ka duh. Innchungkhar tete kan hmuh hna tikah nan sin um nuam tuk. Tahchun kan chairman pa a bawipa te innchungkhar siseh ka van hmuh hna tik thazaang ka la tuk. Campion family ning pin han ra cu. Adang kan nu le kan pa zong kan thei lo hna lo na te kan van hmuh tikah ka nuam tuk. Ka hin kan kan CE chairman hna an nu le an a fale te hna an rak ra. Cun hi siavan te hna an rak ra. Ka hmuh hna tik khin thazaang pi khi ka la kei mi lila pi khi. Pathian rianṭuan Khrihfabu zong hin maw Khrihfa upa siseh meno upa siseh Sunday school siasiam a ṭuan zong mah lawng te va ṭuan thiam si lo cu nupi le fale te na thazaang pek lo a ṭuan thiam lo cu Ka zoh hna te khin keimah lila pi ka thazaang ka la. Cutikah tuzaan caan ah sawm kaan duh ko hna. Kan innchungkhar sining ruat ṭhan hna usih. A dammi innchungkhar kan si maw? Nangmah nih aa thawk. Nangmah nih aa thawk. Pa le kan tlawm tuk le pa le ka van ti hna le ka ti hna. Nu le nan tam deuh e. Pa le naa thawk cu kan pa le. Pa le naa thawk. Laimi hi kan nu le Pathian an duh. Kan nu le thlacammi zong hi kan nu le bik an si. Kan nu le hi ngakchia cawnpiakmi zong kan nu le bik an si. Pa le hi kan chambau ngaingai. Nannih nan Khrihfabu cu nan si lai lo dah. Kannih kan Khrihfabu cu kan si ngai cu. Kan nu le thla an cam, kan pa le hi meeting an tuah. Poi ngaingai a thleng nak sala ṭha hna. Pa le nih hin Khrih kan pianthar nan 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 pianthar tikah kei zong ka pa a pianthar hnu lawng do kan innchungkhar nuam cu. Pa le pianthar hnu pa le nih Pathian theih hnu innchungkhar nuam ning hi cu. A hlan lio cun ka pa nih ka nu hi ungkeu nu ti au cu. Kanmah zo pai on ungkeu nu ti cu mihrut nu ti khi cu. Inn a ṭin lai e ungkeu nu o ti lai. Mihrut nu ti au cu ka pa nih. Sihmanhsehlaw Pathian van theih hnu aa van thlen hnu ahcun ka chok hlei ti au cu ka chok hlei. Ka chok hlei. Ka pangpa aw ti ka pangpar te ti le innchungkhar ka nuam. Cucaah cun tuzaan caan ah hin kaan sawm ṭhan hna nulepa vialte Bawipa Pathian kan lungthin dihlak kan ruah ning dihlak in daw hna usih. Zeidang zeidang nakin amah kong ruah le amah thangṭhatnak le amah biaknak ah hin caan kan caan pe hna usih. Zeidang zeidang vialte kaltak hna usih. Cu kan Pathian bia kan theihmi le a kan dawtnak khuaruahhar in kan nunnak ah phuannak Pa Pathian Jesuh Khrih a hman i vailam cungah a thi i a thawhṭhannak thawngṭha vialte ka dawh na fale sin na chimh ṭhan lai cu. Cu tikah innchungkhar hi Bawipa nih vawlei a muimi lakah ceutu ceutertu an hman hna lai i Bawipa nih khuaruahhar an hman hna lai. A donghnak te ah tete pakhat te khan ka duhmi cu kan Khrihfabu ah hin family pakhat khi a nomi te family an si. An inn pawng ah hin gay family an um. Khi nudok pa dok family kan um. Khi pa le pa ummi kan si. An inn pawng te bak kan si. E cu kan Khrihfabu member hna cu Pathian duh taktak mi kan si. Siabawi te ṭhi hrawng si man lai dah ka ti. Khi kum 30 le kum hnih kum 30 kum thum hrawng te kan si an no te rih. Pathian an duh tak. Thla an cam peng, an nunning an inn pong hna kha gay marriage nak an si zungzal. Sihmanhsehlaw annih khi zeitin dek si an daw tuk an hram hna an va tan piak hna an inn pawng hna kha mah kan kanmah Khrihfabu member hna nih cun hram hna an va tan piak hna zeitin an khi dawtnak an va tuah zungzal le kum hra rauh hnu ah dawh kum hra rau cang kum hra rauh hnu ah mah gay marriage hna cu an piang thar khuaruahhar a si ning cu zeidang zeidang si loin an innchungkhar an i dawt ning le innchungkhar kar an hlan ning kha cu mi hna nih an hmuh hna tikah oh mi hi cu khuaruahhar nan si ko dawtu an zohkhentu hna a um hrimhrim tiah an cohlan i cu hna cun piangthar cu khuaruahhar si ning cu ka khat nan Pathian kong an chim lo an nunning ti an fale sianginn an thlah hna ning an don hna ning an nu le va an i dawt ning an i chawnhbiak ning an hmuh hna nak thawng in an piangthar ko khuaruahhar bak si cu bantukin cun kan nih zong hi vawlei ceutertu si ding kan Bawipa nih hin sermi sunparnak langhtertu dingah kawh ve mi ser ve mi kan si innchungkhar in kan thawk ding a si cu innchungkhar aa thawk dak cu nangmah pumpak nu le va kar aa thawk ding si Bawipa nih kan chim khawh tawk thlua kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai. I worship.